Ӏумар ибн ал-Хаттаб заман чохь, Дела реза хила цунна, бусалба нехан паччахь и дӀахӀоьттинчу хенахь, Умайя бохуш цхьа воккха стаг хилла. Цхьаъ бен доьзал ца хилла цуьнан. Мединате хӀижрат дина хьавеана иза Ӏумар ибн ал-Хаттаб паччахь волчу хенахь. И Мединат шахьаре хьавеанчу хенахь, цу юкъа дукха хан зама ялалера. Цхьаъ бен воцуш волу кӀант, Килаб хилла цуьнан цӀе, оцу кӀентан цӀе. Шен ненна тӀе а вахана, шен нене аьлла цо. Масех кепара деана ду хӀокхунна риваят, шина-кхаа кепара. Я умми, хӀай сан нана, Ӏумар ибн ал-Хаттабас эскар ду-кх Персин паччахь мехка дӀахьажош тӀом бан. Ас Делан цӀарца доьхур ду хьоьга, дехар ду хьоьга, хӀай сан хьоме нана. Сан дехарна жоп лахьара ахь, оцу эскарна юкъа а тӀом бан дӀавахийтахьара ахь ша аьлла. Цхьаъ бен ван воцуш волу кӀант, кхин доьзал вац и цхьаъ бен. Даг чохь хӀан-хӀа а долуш, Делах эхь хетта, шен кӀанто шега дехар дича, Делах эхь хетта, даг чохь хӀан-хӀа а долуш, шен кӀант Килабе аьлла хилира цо, ша пурба делира хьуна. Дукха тӀех чӀогӀа воккха вуйвина ца волуш, хазахеташ шен дена тӀехьаьддера иза. Умайяна тӀе: «ХӀай сан хьоме да, ас дехар ду хьоьга, сан нанас жоп делла суна, ахьа жоп лохьа суна. Ӏумар ибн ал-Хаттабас гӀазотана дӀадахийта кечъеш эскар ду, цу юкъа кхетта тӀом бан ваха лаьа шена. Шена дӀаваха пурба лахьара ахь», аьлла. Дас аьллера цунна даг чохь хӀан-хӀа а долуш: «Маттехь ша пурба делла хьуна», аьлла. Дукха тӀех чӀогӀа хазахетта, воккха вуйвина ца волуш, тӀелхаза дерг вовшах а тоьхна, эскар юкъа а кхетта, Персин паччахь махка дӀабаханера уьш гӀазотана. Денош дӀа а оьхуш, ненан къинхетам боккха бу. Шен доьзална тӀех чӀогӀа нанас сагатдар йолаеларна, могушалла оьшуш, куьйгаш дийхо йолаелира и нана. Да ма шен кӀантана дукха тӀех чӀогӀа велхарна, бӀаьрхиш кхача а дина, бӀаьрса дӀадаьллера ден, шен кӀантана тӀехь велхарна. Дукха тӀех чӀогӀа халчу хӀуттий, кертахь долуш долу дикка кӀел охьахууш хиллера Умайя, эцу Килаб да Умайя. ХӀора дийнахь эцу дитта кӀел охьахиъча, ша заманца кӀелахь йоккхучу хенахь, эцу дитта тӀехь кхокханна бен хиллера бина. Эцу кхокхано шен кӀорнеш Ӏоьттуш, Умайяна дагадеанера ша шен жима волуш волу Килаб хьесап. Килаб ма хаза Ӏаш ву вайша. وقلت مقالة لا زلت مدكرا بها دهري، محال أن ترى صدرا عليك من صدري، محال أن ترى صدرا أحن عليك من صدري. فسوف أعود يا أمي أقبل رأسك. ХӀай Килаб, панма дӀабаха, Дела реза ван. Хьан Дела хьуна реза хилар суна уллехь сацар бан дара. أمرغ في ثرى قدميك خدي. Соьга хьайна тӀехь дукха тӀех чӀогӀа сагатдайтарна, хӀай Килаб, хин чам байи ахь шиъ. Ех байташ яхна цо. И байташ ешна вер вац. И къамел бусалба нехан паччахь Ӏумарна дӀакхаьчнера. Ӏумарс хаьттира, и воцург кхин доьзал вуй цаьршинна аьлла. Вац, аьллера Ӏумаре. Эскар юккъара ваккхий цӀа валаве и кӀант аьлла, ши геланча тӀаьхьа вахийтинера Ӏумарс. Эскарна юккъара сехьа ваккхий цӀа валаве и кӀант аьлла. ТӀаьхьа а бахана эскарна юккъара, эзар къонахашна юккъара Килаб сехьа а ваьккхина цӀа валош вара некъа багӀалла, ойла йора Килабс. Сила а долу хӀокху къонахашна юккъара ша хӀунда ваьккхина те сехьа? Со хӀунда валош ву те цӀа? Соьгара хӀун даьлла те бохуш? Ӏумарс аьллера, хьавалош лаьттачохь шен хӀусаме валавелаш и кӀант аьлла. Мединат шахьаре хьавалош лаьттачохь бусалба нехан паччахь Ӏумар ибн Хаттаб волчу хӀусаме вигнера иза. Ӏумарс хаьттинера цунна: «ХӀай Килаб, хьо хьайн деца, неца муха вара, и дийцахьа шена», аьлла. Я Ӏумар, ма дика вара-кх ша. Сан да-нана самадале хьалагӀоттий, ненан гӀуллакх дора ша, ден гӀуллакх дора ша. Дерриге цаьршинна оьшуш долу дуьхьал охьа а дуьллий, цаьршинна яа ма йоуьйтий, цаьршимма йиъча буха йиснарг сайна яара ас. Иштта дика кӀант вара ша, элира Килабас. Ӏумарс элира: «ХӀай Килаб, эцу чу а валий, дӀалачкъалахь. Ас хьан да, хьан ден накъостий кхойкхур бу со волче. Ас хьайга ишар ма дина сехьа вер ву хьо эцу чуьра», аьлла. Умайя, цунна накъостий ша волчу Ӏумар ибн ал-Хаттабас хьакхайкхинчу хенахь, къамел деш дӀавоьдучу хьенех хьуна хӀун лаьа олуш хиллера, хӀокхо шена луъург дуьйцуш хиллера, воьдуш, эцу Килаб ден Умайяна тӀекхаьчнера иза. Ӏумарс хаттар дира Умайяга: «ХӀай Умайя, хьуна хӀун лаьа, и дийцахьа», аьлла. Умайяс аьллера: «ГӀийла аз дина, хӀумма а ца лаьа шена». «ХӀуъа лиъна а ца лууш ма хьо, хӀай Умайя, хӀун лаьа дийцахьа хьайна», аьлча, Умайяс аьллера: «Бан лаьа шена». «ХӀан-хӀа, хьо и лууш вац. Хьайна луъург дийцахьа, хӀун лаьаш ву хьо», аьлча, Умайяс аьллера: «Со валале хьалха цхьа оцу кхуьллий сайн кӀант ларвар лаьара шена». Цунна багара аз даьлча, Ӏумарс хьакъ тӀехь ишар йира. Хьан доло хӀинццалц айхьа Ӏуьйранна ма яьлла шура ягӀо аьлла. ХӀора Ӏуьйранна шен ден нанна шура йохьуш хилла цо. КедахьӀа шура а йохьуш, и хьавеанчу хенахь, Ӏумарс цуьнгара кад хьа а эцна: «ХӀай Умайя, ша шура яийтина хьуна, шура ма лахь», аьлла, дӀакховдийча, Умайяс и кад бете а баьхна, цхьа ши къурд ма биннехь, дӀатеттина хиллера и кад. Ӏумарс элира цуьнга: «Ма лахь и шура, ша хьуна яийтина ма ю, хӀай Умайя, ма лахь», аьлча: «Я амирал муъминин, хӀай бусулбанех паччахь, валлахӀи, ша Делан агӀо ма йо, хӀокху шурах сайн кӀант хьажа ма йогӀу шена. ХӀокху шурах сайн кӀант хьажа йогӀуш ву-кх ша», аьлла. Ӏумарс элира цуьнга: «Ахь хӀун бахара, хӀай Умайя?» аьлла. БӀаьрса а дац, кӀант гина а вац цунна. Ша хӀокху шурах шен кӀант хьажа йогӀу боху ша хьоьга, хӀай бусулбанех паччахь. Я Умайя, ша хьан кӀант эскарна юкъара ваьккхина цкъа валийна хьуна. Мича хьуна шен кӀант аьлла, дӀахьаьдда иза куьйга тӀера хьа а лаьцна, тӀекхетта шен кӀант къевлина марвоьллинчара дӀа ца хьоьжуш, воьлхуш, воьлхуш, да а вилхира, Килаб вилхира, бусулбанех паччахь Ӏумар ибн ал-Хаттаб вилхира, цунна тӀе баьхкина хилла болуш болу накъост вилхира. Шайн дай-наной чийгӀош болу нах, ирча кхаъ бу шуна. Шаьш дуьнен тӀехь долчу хенахь Дела шайна оьгӀаз вахана а волуш ма гӀолаш Далла дуьхьал. И Дела шайна реза хьажалаш, шайн да-нана шайна реза дарца. Ансари тайпанах а волуш цхьана стага элчане хаттар дира: «Я РасулаллахӀ, да-нана дуьнен тӀера дӀадаьлла ву ша. И шиъ дӀадаьлча цаьршинна хӀун дика дийр дара те ша?» аьлча, пайхамар элира, Делера салам-маршалла хилла цунна: «Хьайн ден-нанна доӀа делахь. Царна гечдар дехалахь. Цаьрша и шиъ бахьана долуш тесна хила долуш долу гергарло дӀакхехьалахь. Цаьршинна нийса накъосташ, сийлахь долуш долу дешнаш олуш хаза кӀеда-мерза вистхилалахь», аьлла. И ду хьуна ахь царна деш долу дика аьлла.